Helo ag Clew dim saith yma a croeso nôl I fideo 3 o Minecraft. Fel ydych chi'n gweld, dwi nôl yn fama, lle nes I lanio, ag dwi yn sound yn fama. So dwi'n cofio wan, reit yn y pen, dwi. A pethau fi. Wel, ddim di marw, so dwi'n iawn. Lwcus bod yna ddŵr yna. Ww! Carreg goch. Redstone. Mae'n dda, ond dim mor dda, diamond. Dwi'n yn siŵr os dwi'n gallu cael o fo... gobeithio ddim yn disgyn mewn I fan'na. Sgynna fi unrhyw bloc arall. Defnyddio hwnna. A dwi'n sa ddim dŵr o fyma, so mae hwnna wedi troi yn... Oce. Ti'n am y bat. Mae yna air fan'na, so na jyst cael yr redstone yma. Hwn di'r redstone gynta. Hwn di'r fath o bloc gwahanol I air a bethau fel la. So hwnna, da ni wedi ffindio lapis o Susie eto. Ag ar y gair, pan fi dweud o, mae o'n dod. So fan co mae yna lapis lazuli, dwi'n methu dweud yr enw. So byna yna ni fath o ffordd yn mynd ar draws yr ochr. Fel la. Ag mynd I nôl y lapis. A wedyn tra dwi'n neud hynna, dwi'n cael cobblestone, a wedyn efo cobblestone dwi'n gallu pleisio blocs I fyny a stwff. Mae wedi torri, lwcus bod fi wedi gwneud cobble pick arall, neu fel arall. Mae gyda fi pren oes. 38 iawn. So, dyn ni'n angen... Dyn ni'n angen torch o yma. Gyda ni ola. Ag... Diamond, diamond, diamond. Dwi heb di bod ar creative o gwbl, so paidwch a trio cyhyddo fi. Ydych chi lawr fi'n cychwyn yn ôl o union rhywun lle. So, dwi angen cobblestone. Iawn. O no! Ag dwi yn dead. Ar ôl hynna I gyd, dwi wedi marw. Oce. Iawn. Na, mae hynna'n iawn. Sa'n byd yn bod efo. No. Ia. Dwi'n eisiau gweld lava am rest o bywyd fi fan. Ni, gweddi hwyd, herwydd... O, beth sy'n newid ddigwydd o fanna yn dosedd? A dwi'n gallu reportio lava am hynna. So, mae hynna yn really drwg. Mae hynna'n golygu bod fi wedi colli 27 bloc o iron, 2 diamond ag... Sgynna'n byd ar ôl. Mond torches. Da, dwi'n gallu gweld o'r torches. Paidiwch chi a ffaen fi. Yes. Just get in. Oh, oedd yna move amazing. Be nes I fan'na? Move amazing. Dwi'n mynd rili gweld y pwynt o'r byd yma, ond
Dyna be di holl hwyl Minecraft. Wel, di gwybod sut o'n teimlo i ffrindiau fi pan nath nhw ddisgyn mewn i lafa. So, dwi yn deud sori wrthyn nhw. Ag... Dwi'n meddwl sy'n ia. Dwi'n meddwl na i gychwyn byd newydd a gadw y byd yma gan bod fi'n newid farw. Eraill am rheswm i fi gael ymlaen. Mae pethau fi gyd disgyn i lafa, so... Tra, na i gweld chi yn y fideo nesaf. Ella fyddai'n chwarae efo ffrind fi, un o ffrindiau fi, neu ella bod chi wedi clywed amdano fo Squishy 11, fyddai'n chwarae fo ar Minecraft, neu ella bod fi'n mynd i wneud fideo FIFA. So, diolch yn wylio ag nawn ni weld chi